Yo^han 1588 pin sou, ninh zaang yiem naaiv ga'ndiev. Hoc dauh Yesu weic ninh ganh daux gaux. 17 zaang da'yietv yiemc. Yesu gorngv liuz naaiv deix waac, ninh cau hmien mangc gu'nguaaic lungh yaac gorngv, Aa Die aac, ziangh hoc taux aqv. Tov bun mienh taaih yie, meih nyei Dorn. Yie ziouc haih bun mienh taaih Die. Die bun yie maaih hatc maaz gunv maanc mienh. Yie cingx daaih haih bun dongh Die bun yie wuov deix duqv yietc liuz nyei maengc. Yietc liuz nyei maengc se dongh naaiv aqv. Se ninh mbuo hiuv duqv meih nduqc dauh zien Tin-Hungh yaac hiuv duqv yie, Yesu Giduc, dongh Die paaiv daaih wuov dauh. Yie yiem naaiv baamh gen taaih Die weic zuqc yie zoux ziangh Die paaiv yie zoux nyei gong. Aa Die aac, tov Die bun yie ih zanc yiem Die nyei nza'hmien aengx taaih yie zoux hlo hnangv zinh ndaangc, maiv gaengh zeix lungh zeix ndau. Die taaih yie zoux hlo wuov nor. Yesu weic ninh nyei sai-gorx mbuo daux gaux. Janx zouv mbuo sienx Tin-Hungh mienh dauh dauh oix zuqc daux gaux nyei. Yesu yaac weic ninh ganh daux gaux yaac aengx weic ninh sai-gorx mbuo daux gaux. Da'luoqc yiemc, yiem baamh gen Die bun yie wuov deix mienh, yie bun ninh mbuo hiuv duqv meih. Ninh mbuo m'daaih meih nyei mienh, mv baac Die jiu bun yie ninh mbuo yaac ei jienv Die nyei waac. Ih zanc ninh mbuo hiuv duqv dongh Die ceix bun yie nyei nyungc-nyungc yietc zungv yiem Die daaih. Die mbuox yie wuov deix waac yie yaac mbuox ninh mbuo mi'aqv. Ninh mbuo yaac longx-longx nyei zipv yie mbuo hiuv duqv yie za'gengh yiem Die daaih yaac sienx Die ganh paaiv yie daaih. Yie tengx ninh mbuo daux gaux, maiv zeiz tengx maanc mienh daux gaux. Yie tengx Die bun yie wuov deix mienh daux gaux hnangv, weic zuqc ninh mbuo benx Die nyei. Yie maaih nyei yietc zungv se Die nyei. Die maaih nyei yietc zungv se yie nyei. Yie yaac weic naaiv deix mienh duqv njang-laangc. Ih zanc yie oix nzuonx Die wuov, maiv yiem naaiv baamh gen aqv. Mv baac naaiv deix mienh corc yiem naaiv baamh gen cing-nzengc nyei Zaangc Diex aah! Tov meih longc meih maaih hatc maaz nyei mbuox, dongh Die ceix bun yie nyei mbuox, beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv wuov nor. 12 yiemc. Yie corc caux ninh mbuo yiem nyei ziangh hoc yie longc Die maaih hatc maaz nyei mbuox, dongh Die bun yie wuov norm mbuox, beu jienv ninh mbuo. Yie goux ninh mbuo, maiv bun haaix dauh laaih zitc cuotv liuz dingc ziangx zuqc mietc wuov dauh, ninh zuqc mietc weic bun sic cuotv daaih doix Ging-Sou nyei waac. 13 yiemc. Ih zanc yie oix nzuonx Die wuov, mv baac yie corc yiem jienv naaiv baamh gen. Yie hnangv naaiv nor gorngv weic bun naaiv deix mienh maaih yie nyei njien-youh. Orn-lorqc, ga'ndiev naaiv njien-youh gu'nguaaic naaiv orn-lorqc. 14 yiemc. Yie zorqv Die nyei waac jiu bun ninh mbuo mi'aqv. Baamh mienh yaac nzorng ninh mbuo wuov weic zuqc ninh mbuo maiv guei baamh gen hnangv yie guei baamh gen nor. 15 yiemc. Yie maiv tengx Die dorh ninh mbuo cuotv baamh gen, mv baac yie tov Die beu jienv ninh mbuo, bun ninh mbuo biaux ndutv hiuang orqv wuov dauh. 16 yiemc. Ninh mbuo maiv guei baamh gen hnangv yie guei baamh gen nor. 17 yiemc. Tov Die longc meih nyei zien leiz bun yie mbuo cing-nzengc daaih. Meih nyei waac se zien leiz. 18 yiemc. Die hnangv haaix nor paaiv yie daaih yiem baamh gen, yie yaac hnangv wuov nor paaiv ninh mbuo yiem baamh gen. 19 yiemc. Yie weic ninh mbuo zorqv yie ganh fungx bun Die, weic bun ninh mbuo zien-zien benx Die nyei cing-nzengc mienh. Norm hoc dauh Yesu weic sienx Yesu nyei zuangx mienh daux gaux. Nzunc ninh tengx zuangx mienh daux gaux aqv. Norm hoc dauh 20 yiemc. Yie maiv daan tengx naaiv deix daux gaux hnangv. Yie yaac weic naaiv deix mienh oix zunh nyei doz sienx yie wuov deix yietc zungv daux gaux. 21 yiemc. Tov Die bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv. Aa Die aac, tov bun ninh mbuo caux mbuo juangc maengc ziangh hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh nor. Baamh mienh ziouc sienx Die paaiv yie daaih. 22. Die ceix bun yie nyei njang-laangc yie ceix bun ninh mbuo mi'aqv, weic bun ninh mbuo dongh diuc hnyouv hnangv Die caux yie dongh diuc hnyouv nor. Yesu caux ninh Die, ninh nyei Die naaic se Tin-Hungh. Tin-Hungh paaiv ninh nyei Dorn njiec naaiv baamh gen zoux nyei gong, ninh mbuo i dorn-diex zungv dongh diuc hnyouv oc. 23 yiemc. Yie caux ninh mbuo juangc maengc ziangh hnangv Die caux yie juangc maengc ziangh jienv nor. Juangc maengc ziangh nor, weic oix bun ninh mbuo yietc zungv za'gengh dongh diuc hnyouv nzengc. Lungh ndiev mienh ziouc hiuv duqv Die paaiv yie daaih, yaac hiuv duqv Die hnamv ninh mbuo hnangv Die hnamv yie nor. 24. Aa Die aah! Die bun yie naaiv deix mienh, yie yiem haaix, yie yaac oix ninh mbuo caux yie yiem wuov. Ninh mbuo ziouc duqv buatc meih bun yie nyei njang-laangc, dongh maiv gaengh zeix lungh zeix ndau. Wuov zanc meih hnamv yie ziouc bun daaih nyei njang-laangc. 25. Baengh fim nyei Die aac, baamh mienh maiv hiuv duqv Die, mv baac yie hiuv nyei. Sienx yie naaiv deix mienh yaac hiuv duqv Die paaiv yie daaih. 26. Yie bun ninh mbuo hiuv duqv meih, yaac oix bun ninh mbuo hiuv jienv mingh, weic bun ninh mbuo hnamv mienh hnangv Die hnamv yie nor, yaac bun yie caux ninh mbuo juangc maengc ziangh. O, deix waac longx haic. Meih mbuo longc hnyouv doqc nyei mienh aac, Tin-Hungh ceix fuqv meih mbuo oc.